Mandizibulisele kubabukeli beMpuma Kapa, ndizibulisele kuye wonke umuntu osixhasayo. Igama lam ndinguYongamela Manene. Sikwinkqubo yamaqhawe ethu ethi yona ikhumbule ibhiyoze amaqhawe ethu angaziwayo, aziwayo nalityelweyo nazo zonke ezinye izehlo ezenzekileyo zale mbali yomzabalazo wenkululeko. Namhlanje ke inkqubo yethu ikhumbula ubawo uMzwandile Douglas Masala, owayeliqala lomzabalazo nothe wasandulela kwiveki ephelileyo phaya eKapa eMilitary Hospital 2. Ndithetha nje iiflags zoMzantsi Afrika zibhabha bucala zehlisiwe ngenxa yale ngwevu. Abantu eFort Hare eAlice bebenyusa iflag yombutho wesizwe ukaCongress egameni lakhe. Kodwa ke thina apha namhlanje ndihamba kunye nabalingani bakhe, amagqala omzabalazo alwileyo kunye naye, aye akunye naye kweli dabi lomzabalazo. Namhlanje ke sawuthi sincokole ngaye nendima yakhe emzabalazweni, sincokole ngendlela athe wazabalaza ngayo edabini ubawo uMasala. Phakathi kwethu ke ecaleni kwam ndikunye nobawo uDouglas Moyisile Tyutyo, oye wahlala neli xhego phaya esiqithini iminyaka eminintsi. Ecaleni kwakhe ngubawo uSilas Mthongana, naye oliqabane lakhe, kodwa yena akwaphinde abe sisizalwane umzala wakhe. Sikunye nabo ke namhlanje. Ndicela nibamkele emakhayeni enu xa bona bezazisa. Molweni bobawo. Ndizawucela bawo uMthongana usityebisele, usibalisele okokubana ungubani, umazi njani ubawo lo sincokola ngaye namhlanje. Alandele ke nobawo uTyutyo emveni kwakho. Molweni bahlali bomlilo. Ngoku ndifuna ukuthetha ngomza wam ukhazini uMacDonald Masala. Ndikhula kunye naye sengabantwana, kodwa ke ngoba wayehlala eMqhelo, mna ndihlala kwaNonjola eBhofolo, kulaa ndawo yo-Omrey owaziwayo ke. Ngoku ke uMasala apha ekukhuleni siye sadibana apha eBhayi, wasoloko eba phaya kum, kwade kwafika ixesha lokokuba umkhonto wesizwe wakhiwa ndim kunye no-Omrey no-Omgovo. U-Omrey engekho eseChina, kodwa ke sawakha umkhonto wesizwe. Sahambela iindawo ezininzi East London simisela umkhonto. Kukhona ke ii-representatives ezisuka kwiindawo ngeendawo, emaTranskei, emaKradokhwe, njalo njalo. uMasala ube kwi-first group yee-units zomkhonto wesizwe nge-16 kaDisemba 1961. Yena kunye noHlolimpi Soyeye banikwa itask yokuba bayobetha eTown apha eBhayi, njengoba abanye babetha ema-Labour Bureau, babetha
post office eMendi idibene kunye neAvenue A. Yena wanikwa loo task. Apho ke kwenzeka into yokuba ezi zigqayiselo babezibeka zadubula phambi kwexesha. Babaleka ke helter skelter, balahlekana kunye neqabane lakhe. Ngoku wayezofika ebusuku phaya kum endlini apho sasihlala khona. Wafika ekhefuzela, ndabuza intoni mfondini. Wathi hayi kaloku ndilahlekelwe yitshomi yam ebendihamba kunye nayo, uHlolimpi, andimazi uba ubaleke wabheka ngaphi na. Hayi ke salala sikuloo ntlungu, kodwa ngosuku olulandelayo safumanisa uba uHlolimpi waye wabanjwa ngamabhulu esecurity. Waze wabuza uba uvela phi, wathi yena uvela kwitheri yakhe. Awazange agqithe abone uba lo mntu akafundanga, akanakuba nguye lo beqhuqhumbisa. Bamyeka ukuze wabe uyasinda. Wow. Hlolimpi. Ngoku ke inkosi. Wow. Siyabulela bawo Silas. Ndiyamva kuba uSilas ngumzala kabawo uMasala kwakunye neGerilla naye. Kasityebisele nawe bawo. Molweni bantu beMpuma Kapa. Kubulisa ke uMoyisile kaTyutyu ke olapha eGqeberha kwaZakhele. Sithetha ngalengwevu ke ba siyazi njani yina, siyazi ngokwahlukana ke. Mna ngithe change apha ngaphandle kodwa kubukhulu bokuyazi ukudibana kwami nayo ngento eziphangaleleyo ke sininzi ke. Kusekububanjweni. Lo mfo ufika sesiphaya thina ke nabanye ke njengale ndoda isanduthetha sipha nayo. Ufika ke na ke ebanjwa sele ngaphakathi apha eSouth Africa. Kodwa kandazi kuba ke kuphazamiseke phina ke into wabanjwa ke. Waqaba ke ityala ke ndiyamlanda kuba ungubani, ebevela phi, evelela ntoni. Njengoba sekuthiwa kuthiwa ke ngabantu ke bokuqala ke kwi-units zomkhonto baseBhayi ebeyiphatha lo mkhonto ke. Umkeke 1962 ke nabanye ke selandulele phakathi. Ubinisa bonke ndiyacimba baphelile mhlawumbe ngokugqibela kula group yabo ka62 okumkapha. Ubheka ngaphandle ke kuqeqeshe ke lo mkhosi womkhonto wesizwe. Ubuya ke sebebanjiwe abanye abayabi nabo. Ngakanye kubantu abaje ko Marcus Nqoqwana, oFazi, oNzuzo, oChira waseGauteng, sebebanjiwe banjwa eZambia bona. Ingakhuleka iZambia sephethwe ngabelungu. Babanjwa edorobheni kaLivingstone. Azawuxoxa ke xa bagwetywa ke nabiminyaka yabo ke bazawugalelwa ke Robben Island. Ufika la kuthi ke pha. Sifika pha ke kunzima ke ngelo xesha ke urhulumente ophethe ke landa uba umuntu uyazi umuntu wayenzele abantu abazi-criminals ababeyingxaki apha ngaphandle bebaleka kwezitrongo zelapha e-mainland. Yakhiwa ke landa yasekela uba ke zibangaze bakwazi ukuphuma ke bona ngoku. Kodwa ke ngelithamsanqa kubo ke abantu icebo laza kuthi ngokuba kwabanjwa thina sibanjele singabantu abalwa norhulumente. Focus yabelungu bonke ngoku yakuthi ingqola seyabelungu kuthi. Singathi ke sazane ngolo hlobo ke nalo phaya e-Island. Namhlanje we are having Comrade Douglas Tyutyu kunye Comrade Silas Mthongana, both comrades of uMasala, as we are celebrating his life and times in the struggle. Allow me to read this. I went to Port Elizabeth to look for work in 1959. The following year, during a state of emergency, I joined the movement. During this period, in Port Elizabeth,
Gov and Ray and Sam Tunja were conducting intensive political study groups. This is where we got to understand what is going on in the country, the continent, and the world. As I said, I'm having Comrade Silas Mtongana, who was very much involved at this stage with Comrade Masala, that we remember today, a founding member of Umkhonto weSizwe, an active member of ANC, a lover of freedom. Bawo Mtongana, this note is talking about 3 people, Gov, Ray, and Sam. Can you just share with us briefly for the viewers what was happening in these political classes that has caused him to love freedom? Kwezi political classes njengoba sasingaboqala thina ukuba kuzo phansi ko-Ray, kodwa ke sinxulumene kunye naye ucomrade omkhulu uOmgov. Kodwa ke oyena mntu wasifundisa i-political economy yayingucomrade uRaymond Hlaba. Wasifundisa ke sa-understand into yoba le ngcinezelo musi isuka kude. Phofu ke ndandiyazi mna into yoba ngo-1952 ndandifuna nam ukuyokophula imithetho yentswelabulungisa, kodwa ke ndaxelwa zezinye iintwana phaa esikolweni kutishara wam into yoba mna ndifuna uyokophula imithetho yentswelabulungisa. Wandibizela ecaleni utishara wayokuthi kum, Silas, ndivile into yokuba ufuna uyokuphula imithetho yentswelabulungisa. Ndavuma. Wathi khawukhe ulinde, ndifuna into yokuba ukhe uqhubekeke nokufunda kwakho. Idabi lokulwela inkululeko lide, andilo namhlanje lisaya kude. Uzayifumana nawe itshansi yokuba ube involved kwezopolitiko seriously. Hayi ke andabi ngumntu owophulayo imithetho yentswelabulungisa. Ndabukela Ray bebanjwa phaya esitishini eNew Bright. That is 1952. Ngo-1952 babanjwa ke phaa. Mna ke ndandingazange ndoyophulela imithetho. Ndabuya ndisabe ndibabonile bebanjwa. Ndagoduka. Yasoloko ihleli apha kum into yokuba ingcinezelo kanti inje, la madoda alwela inkululeko. Le nkululeko mos akukho lula nyhani. Utishara berayithi ukuthi makhe ndilinde. Ndalinda ke nyhani ngoba ndizoba involved ngoku kakhulu kwezopolitiko ngexesha lemva kwe-Defiance Campaign. Ndikwezi classes ke sendithethe ngazo into yoba ndandikuzo ii-political classes. Kulapho ndafunda khona ke into yokuba ingcinezelo iluhlobo nina. Ngoku ke ndifuna ukuthi apha kubantu balapha eBhayi in particular nabantu belizwe, mna ndibanjiwe ngo-1963 phantsi komthetho okwakuthiwa umthetho owawuvalela umntu for 90 days ebuzwa imibuzo ngamapolisa. Naye ke andizange mna ndiwaphendula amapolisa. Ndawaxelela into yoba ndiphendula imibuzo emi-3 kuphela, yoba emibini uba ndingubani negama lam neadresi yam. Eminye imibuzo ndathi andiyiphenduli. I do not want to incriminate myself. That's what I said to the police. Abona into yoba lona uyi-hardliner nyhani, awaphinde andibize for interrogation. Senditsho ke into yokuba bendingumntu ololo hlobo ke ngoba ndakhe ndatsho nangaphambili. Zange ndiwoyike i-security police
although kwenzeke imimangaliso okubulawa kooComrade uHase nooGodolozi nooGalela nokubulawa kwamadoda aseKradokhwe oChalatha. Ndilapha eBhayi zenzeka ezi zinto ndilapha eBhayi. Ezi-comrades zam ke ezo ndizibizayo kakhulu sisuka kude kunye nazo ngoba nalapha kwezopolitiko siqhuba kunye. Ndiyabulela sivile ke le mfundiso yepolitiki eyayinzulu ifundisa ngezinto zonke. In 1965 ubawo uMasala was sentenced for 11 years. Bawutyutyhu. That's when you met in Robben Island. That's when you were serving your own sentence, he was serving his own sentence. The three of you actually. But can you share with us the type of person he was in prison? Bawo Masala. Mandiphinde ndibulise kubantu bePhuma Kapa. Ngumshilo kaJuju lo. Zamani izazisa umuntu ufuna hlala zazise. Wasegqibeka kwazakhe. Sithetha pha ke ngomfo kaMasala. Kangiba kwaswa meke kuyo nxa ibizi ba wayabuya inegama elithi McDonald kwathi amanje meke ngokuyeka. Ngumfoko lo sathi sisebenza naye nzima kunzima njengoba ngithindathi la belungu bajika bayijongisa ukuthi yonke inhlungu okanye umsindo wabo kwabe kufike thina bawuye kujongisa kweza criminals azibaleka mainland sayavalwa pha kodwa safakwa phakathi kwazo kunzima kunjalo ziqhwada icriminals sasebenza ke nzima ke bethu ngabelungu abebekhohlakele manje babize toho abona abantu babeyingozi babelungu oqala ke wayihloko yeTrongo kuthiwa commanding officer uColonel Prince Lu olandela phansi kwakhe ngumuntu ophethe security naye kwayiColonel Sapaya kuthiwa nguColonel Fester olandelayo okwakhohlakeleyo uphethe isibhedlela kwayiColonel Van der Berg. Abantu banamagama abo ke ngathi mhlawumbe ngobusa uColonel Prince lo yena igama lakhe abizwa ngayo loba ephaya ungaqheliseli bani nokuthini edlakaza abantu kwathi yana kuStalbart yabona into esesinyithi Stalbart lo uFester kwathiwa yena uSpitefin lo ulandelayo usiphethe isibhedlela kwathi yona kuMendrat sifathi kwawo bantu kanjalo ke uMasala ke ngenye imini ke udolikela ke omnye umfoko okwahlekani 67 lo mfoko ufuna uba makanyango namahlaba akhe uMendrat ugqirha lo uthi ke lo mfoko isitata into nisitata sona into isitata complaint uyibeka nje phezu kwempahla phezu kwempahla masiyibambe. Today we are celebrating the life and times of Zondile Douglas Masala. We heard what his comrades were sharing with us from his time being recruited into MK, his first bomb that was launched in PE when his fellow comrade disappeared and ended up lying to the security branch to say that he was with his girlfriend. And when they discovered that he could not read and write, they let him free. We hear again in Robben Island that comrade Masala was called Mac. That's the name that was given in Robben Island. When we left for the break, Ubawo Jojo was explaining to us a role that was playing interpreting for the doctor. Bawo Jojo, khawuphinde kuqabezelele ibali lasesibhedlela. Mandiphinde ngibulise kubantu bahlali bePhuma Kapa ndiyaqhuba ke besaqhuba ke nguMasala uMzwandile ngemini ethile ke 67
kuyagulwa ke ingqele yapha ke kubi abantu babhikile sihamba ngeshoti akho vest akho ntona akho underpants noma ishoti ifaka nje emzimbeni babhikile abantu bagula ke uyadulika ke udolekela ke umfoko kuthiwa nguStanford Hlekani athi ke lo mlungu ke ugqirha ke Dr van der Berg kuthiwa ke Mendrad nxa ibizwa ke athi lo muntu akho nto naye abeke nje laa nto yakhe yokuxilonga ibeka nje phezulu ngempahla akho nto naye lo muntu makahamba abheke eKwarini kuDelport ayosebenza igazi lakhe liyabanda akasebenzi funa asebenze shushu mse kuDelport lo muntu athi uHlekani atoli kumasala ke athi uHlekani hayi kanisukuya inzalo nje le athi uHlekani uthi Mac xela lo mlungu lo akangogqirha wabantu ugqirha wenkomo lo mlungu xelenga lo mlungu ugqirha wenkomo akanandlela uyithela ngomasala ukhothela lo mlungu akanandlela abona lo mlungu ba unenkani athi uthini Dennis Bhulu uthini umele ntoni uthini kubuthetha athi uHlekani ayikhumshe ngoHlekani lento kodwa betorikela athi you are a cow doctor yo athi uVan der Berg njalo kungenza bobabili bawemnyango bobabili wathi yofaka insikuni 8 bawemnyango bobabili hey into embi bagxotha bonke abantu esibhedlela lo mini begula bagxothwa wathi uVan der Berg afuna uphinda babone the following day bagula abantu wawa omnye wayepha esibhedlela waphakanyiswa waso esibhedlela wabekwa pha esameni wathi myekeni pha hlale pha ndambona ndalungisa into zami wasoleka pha uHeadman Ncapayi wasoleka pha esameni ngalo nyaka lo bathatha abantu abalandile uNcapayi besolekela kwesa sibhedlela sapha uVan der Berg angakhathalanga abantu abadlakaza pha wasoleka uNcapayi kwasoleka uJohn Poni kwasoleka uJuly uCharlie Mkhele Charlie Mkhele kwaseleka uMax waseleka kunasi uMax babane abantu basolekile phela ngasesibhedlela kodwa ke abasheli ngexesha balandelana cha usoleka manilandelana ukusweleka yithi ke imbali yalamfolo yabanjalo kwathiwa uyokutolika ujike kufa abantu ngokuyokutolika pha wena ngokubulela shaba uthi ngulohlekani ndini lo ufanele athethe uyathatha umlungu abethe ecangweni konke bethe ecangweni ba enqahlekani lo sebenzile ke nakumasala ke to sahlala ke sebesulike abantu sahlala ke sasebenza ke sitsana nzima ke kula kwari ka Delport khona ke imini ke ufihla beno yibathandani ke kwemnalumile bathatha bembalwa bakusebenza eKwarini kulanda basuswa kulanda bafinda baseko ibanga semanzini kanye umqonqa manje eKwarini ingasemanzini basuka abantu bakuthatha lamaje bangasemanzini uVolfkop nomnye bathatha lamaje asemanzini bazabenga balanda nabantu bawathatha uba ngabikho carry on lo mini abuyonke abelungisa kuphethe omnye umuntu ke ngoku ophethe ngoku engasenguye la Kenneth Prince engasengu Prince ngoku sengukele mani ngokuphethe yena major yancedwa ngelo nto ba angafuni carry on wamnqanda lo wesecurity efuna ufika carry on wesecurity mabethu abantu wanqandwa kodwa abantu abaninzi ke bathathwa kodwa nje obstacle that ngabantu xoko nxa icubuka aba ke bathathwa ke batsho bawupanjwa wafumana ispare diet abaninzi abantu bafuna ispare diet basinda kabanye ke umasala wayengaphathi kwabo basinda kwezo spare diet so ba i-carry on yayikhona ngiba iqhekeze bonke yayingayizi nje yamabhullet wrong ngezo minezi Indoni carry on kuthiwa abantu mama afulele bonke abelungu abali betrong babetheni carry on igama la kuthiwa carry on ndingayithethwa oh special diet special diet ke nxa ugwetywe kuthiwa ke uzawunuka ke insuku ezintathu ungatyi kuthi ke spare diet eyasispare ungatyi uphuma kolesine uqale unuka ngoku amanzi rice uhambe uyokutya ipapa ingoku yasetrongweni ke ngoku uphuma unjani amehlo phakathi utshonile ubhitye uyaxatazela ispare diet sazi nawo lo mfoko sahlala nawo mfoko ndimshiyeke lo mfoko mna ke 1970 ke ngoku ndaphuma ke 1970 ngeapili ke mna kodwa ke iapili ayandigodisa wasesenyanga ezi-6 ndawuyigqweza lo 6 months eVictor Verster hayi ke wamshiya ngo1970 eTrongweni wena usephakathi bawo
ngelaa xesha? hayi mna sendaphuma Sendaphuma nohlukane naye ngo-1970 lilonke. naye sendiphumile ndimsiye phaya. Yho, zibuhlungu ke niyazivela baphula babukeli ezi zinto zazihlela obawo apha bahlela phakathi. Le nkululeko ilwelwe, le nkululeko abantu bafile. As we all hear, in 1967, 4 of their comrades died for not being taken care of by a doctor in the hospital. They died because of Comrade Masala was an interpreter, but when he could not interpret that, you are a cow doctor, the doctor kicked them out of the hospital or clinic that in Robben Island. That led to 4 people dying. That's how these old men, these comrades of Masala suffered. That's how they endured in order for us to be free. Let us never forget that people died for this freedom. People fought for this freedom. A lot of sacrifice happened for this freedom. Naphuma ke etrongweni. Nabe ndiphumile etrongweni, noba uMasala was released after you. Come UDF days. Come 1983, when the United Democratic Front was formed. Did you meet again? Sisaphinda sahlangana kunye noMasala emva koba kufonyiswe i-UDF. Sathatha inxaxheba kuyo UDF. Ngoku ke siyazi uba asiubanjelwa i-unlawful organization lena sasibanjelwe yona ixesha sasibanjwa ngalo kwi-60s. Siyazi uba ngoku uMasala kunye nathi silwa, sine-right ngoku yokulwa, akho nto siyoyikayo phantsi kwe-UDF ke. Hayi sasebenza kakuhle kunye nayo. I-roles enanizidlala zazizithini? Ngoba mna ke truly speaking phaya kwi-UDF ndandiphaya ekufundiseni abantu i-community ezopolitiko ukuba ngoku sikwesiphi stage apha ku-freedom libe siyilwela. So you were a political educator or political commissar. That's no good. Sesinakutsho nyhani. We are talking about the life and times of Mzwandile Douglas Masala as a member of Umkhonto weSizwe, as a member of ANC, UDF. His life he spent in the struggle. Today we are hosting Ubawo Uchuchu kunye noBawo Mthongana, who recruited Ubawo Masala into the MK. On our program with Ubawo Masala, he shared a very interesting story that he does not remember when he joined the ANC, but he remembers that he joined the MK. So before he became a member of the ANC, he was already a member of MK. Now, Ubawo Mthongana, as we were on break, he remembers something why he recruited him on MK. He's going to share that with us. Khawutsho ke ba Mthongana, wawubone ntoni na kuba uMasala ukuze umbone into yobana angaba lilungu lomkhonto wesizwe? uMasala njengoba bekhe ndatsho kwasebuntwaneni wayengumntu ongoyikiyo. Uzokubalasela ke ngoku sele emkhulu into yoba akalogwala, and wayedla ngokutsho into yoba amagwala akaphumi kwifemeli yamagwala yena. Ndaye ke nami eyazi into yoba andilogwala, so besifana kunye naye. Ndaqonda into yoba funeka ajoyine umkhonto wesizwe azokwazi uyokulwa njengomntu othanda ukulwa, ayokulwa phaya namabhulu la esicinezele. Nyhani ke wayivuyela loo nto into yoba ndimfaka kwi-MK. Wathi hayi uyafuna naye ufuna uzawuphuma
abheke e-exile apho azawuthi xa ebuyile abuye alwe kunye namabhulu. Senditsho ke into yoba he was a real fighter, Masala. Yes, and he does share that in 1962 he left the country for military training in Ethiopia and Algeria. And I came back into the country in 1964. In the same year, I was arrested in Digboof, Soweto. That's what is written about Ubaba Masala. He was a fighter. He was not a coward. He wanted to fight till the end. And indeed, he fought a good battle till the end. Now, what else can you share with us about Ubaba Masala? Oyikhumbulayo etrongweni nanini na ngaphandleni kwaleyo bethu gqirha. Ikwangutyutyulo wakhona ekuhlaleni ke phaya ke izinto ngezinto ebesihlangana nazo phaya sizahlukana ngokubona singamabanjwa abasi zikampi ezimbini iPC ibona ngolawo hlobo thina sibona ngololu hlobo ekuhlaleni ke phaya ke besiba ngokwinto ezizingxaki ke sinabantu abathumayo kuba ke abasithathele izinto ke base kubelungu ababakhulu singayisonke selugxotululo noxa ke etrongweni ayifuna into yoba umuntu ayothethelwa omnye umuntu kodwa sabade sabayisa benulonto leyo ba singabantu abanye thina sifuna into yethu singayithi mayibe ngulwazi thethele saye yabayiqhela ke lonto leyo beba kubantu ke abathi ke bakho kuthunywe ke banina seke nithethele into senithethele into umzekelo impahla phaya sisezokuncedakala sinxibe siyanceda into ba kuthe kwakusoleke uFairwood kwathatha ngokulandayo kaFairwood uFoster waqala ke umama uthile ke wayisekethetha ngathi phaya sisiva wakwazi ukufumana iapplication makaye eRobben Island sayiva ke loo nto bakhona amarhathu uyeza so oMasala ke nabanye sathi mabazigulise ke babheke esibhedlele uzokwazi bake bazombona lo mama uyawujikiliswa napha esibhedlele nyani ke wajikeleza ke bambona ke wathuka ke leyo ngokuba ezizigulane zitheni ngoku babe bethetha bona ngoku akanawo benzana ngophambi kolomama Helen Suzman akanabenzana bayichaza ke inhlalo yethu ke waze wathemza ke umama Helen Suzman ba uzayigqithisa lento le wathegqiza kude eGeneva kwangalonyaka ke wafika naye ugqirha waseGeneva umama Suzman ngenxa yoMasala apha wafika nomtata waseGeneva ekuthiwa uDr Singh lo Dr Singh ke wenza indlela yoba ke masifumane ibhruku ezinde ke ngoku nebhatyi ezifudumeleyo nengubo zongezwe ingubo zintathu ziyimihlathi nje edlakadlaka nemethi bathi mazengeze imethi ngokuba isamente esilala kuyo zongeze imethi nesihlangu ngomasinxibe negawusi isihlangu sasinxitywa nje so sezinye izinto ke uMasala ke ndimazi ngazo umkhumbulo ba umyena uncede kube luncedo kakhulu phakathi kwezinto ezade zasihlangula sihlangulwa ke ngomama uHelen Suzman naye esincede kuba uye kwasoloka uFairwood wawike ngokulamlo iphethe landawo yayiphethe nguFoster yathathwa nguPelsa le yamapolisa Mr Justice yathathwa nguPelsa Pelsa ke wawike ngoku sancedakala ke so uMasala ke ukwabantu basincedise kulezi nisi manje sibathuma sibheka ngapha nina nibhekani ngapha sithi bonke bayivele esikolweni mabasebenze banceda abantu basebenza kwasephakathi kwabantu into endikhumbula ngayo kuMasala leyo yazwela ke ba Bukeli that he was not a coward as Ubawo Mthongana shares, as well as in prison he was playing a vital role of being a servant of other prisoners, where he would go and represent on issues. Like, he was one of the representatives when Helen Suzman came with a representative from Geneva to view the condition of prisoners. The reason why, it's simply because, according to Ubawo Juju, he was one of those that were educated. So they were using them to represent their issues. Kunjalo baba. Akunjalo. Enkosi kakhulu siyava ke liwile ke liqhawe umsebenzi walo uzawuqhotyelwa pha eNtshona Koloni ngomhla we-13 uMgqibelo luzayo
apha yawuthi ayobekwa khona kwikhaya lakhe lokugqibela. Alice iyanyuswa ke, inyusiwe iflag yakhe njengegqala lomzabalazo phantsi kokhongros. Ngubawo uMzwandile Masale that we are talking about, a fearless fighter, A7 till the end. I remember when we visited him together with Umam Chawe in hospital, the nurses in Military 2 Hospital were sharing quite interesting stories that, hey, we are being educated on politics. Whilst he was sick and in bed, he was already sharing his stories. When we got there, he was not even in his bed, going around looking for the data so that he can start communicating with his comrades and friends. This is the person that we're talking about and celebrating his life today, Ubawo Masala. Including now, he was still a member of a branch, not just a member, but an active member of Bram Fisher branch in Western Cape, Goodwood. Eliqhawe sithetha ngalo ke namhlanje. Enkosi kakhulu ke ngale mbali yakhe. Zindoni ezinye mhlambe ezinoba zilibalekile kule mizuzwana sinayo. Phaya ke bese khona izinto ke zemidlalwana ke yenziwayo ke ngokuba sekude uHelen Suzman noko wayivula indlela lapha. Kuba khona imidlalwana ke. So kumidlalwana ke ebeba good kakhulu into kula table tennis ke kwaba nina le nto ke apha ke kapha nangapha kaba nofitha bebetasela zapho kulonto le yalo table tennis bingomnye ke bephambi kwezo table tennis ke nezinto ke zemiculo ke ezinye ke xa kuvaliwe kodwa ke akungqolwa itrong kodwa ngavulwa kube kwinto zenziwa ezincinci ke kuculwa kancinci kube into zasikho beyipartner kwezo kho ke into ezinjalo banoko masingatyiwa kakhulu itrong sasityiwa itrong nxa sinesizungu. Amaqhawe ethu, as we all know, we seek to recognize, celebrate, and honor those that fought for this freedom. This year, on the 21st of March, February, my apology, whilst we were honoring our heroes, myself, Bawo Silas, and Bawo Chuchu, we received a call from Bawo Masala thanking me for his participation, for my singing for him for his birthday the previous day, only to discover that the people that I was traveling with were his friends, Luthuli detachment members, and committed fighters of freedom. This is the man we're talking about that has been awarded, recognized throughout his life for the role he played for liberation. Babawo, amazwi entuthuzelo kwisizwe, to your comrades and to ifamily kaBawo Masala and his branch. Can you please share your words of sympathy as we are rounding up this program today? I'll start with you, Bawo Chuchu. Lo mfo umuntu angaze nguyivu. Ngokadlamini lo mfo ba andimlahle. Sithi ke kufemela kwaDlamini nefemela kwaMasala niyasebukhweni bakhe emachaweni. Nakumaqabane akhe aseKapa. Nakumaqabane akhe asemva eDikini. Nakwazi kwezinye indawo njengala aseBhayi. Thina samaqabane akhe eBhayi. Sithi kula family ke lento ihlileyo into ehlahlale ihle kulo lonke uluntu. Ilento ngesixhosa kuthiwa akuhlangalinge ehliyo. Into ba nanina into enjengale ihlahlale ibe khona. Lo mfo ke usebenzile kakhulu unyaza indawo ngendawo. Umzekelo ube khona uUDF engazange ninandi bekuyo ba UDF ifika mna ndiku high treason yaseGhini. Yada phela kithi kuba kube kuyakhululekwa mina ndisezindogqibela ukuphuma eTrungu nabantu baseBhayi sesiphuma la ePaulsmore. Lo mfo ke ndithi ke sithi apha singamaqabala akhe ke sithi uThixo azabe naye
abantwana bakhe nabo bomelele nomchayi womelele bonke abantu bibe naye bomelele usebenze lo mfo umzawalazo kodwa ke awugqibeki kuba sabhujabhujana namhlanje kusenzima kodwa sibhujabhuja ngoku sesiyiwelile ilwandle libomvu nje umuzi waliwela kodwa wasokola sesenhlango ngoku nathi ngosifana nomuzi sokola sesiwele sesenhlango kodwa ke sifana lange basisenhlango thina siyazenza thina ngokwethu sithi amazwi ambala sithi noko la sabo mali xole dokho sixolise ukuthi xa benalo inkosi. Enkosi kakhulu bawo Jojo. Manze kuwe cousin. Mzala wami iboka buhlungu into yoba ube usisiyile. Kodwa ke ndiyathemba into yokuba njengoko niyazi into yoba noba kuninina umuntu uza kufa. So akufanelanga into yoba ikhale ingathi kukuphela kwehlabathi. Ubhubha kumntakwethu uMasala ukhazini wami umntana kaNcikazi mama wakhe enguNcikazi. O-Orion osisi wakhe omkhulu noLulama abantwana bakokwabo sendithi nalona ndandifunda naye eDikeni umninawo wakhe andisayazi noba baphila njani na. Ndiyeva into yoba uMamTshawena usaphila ngoba besingasabonani okokuba wabheka eMakapa besingasabonani nangoku ndithe uze ndifumane ifowuni number yakhe ndadibana nala madoda amakhawe ethu andikunika bendingekamfowuneli sithi hayi ndizamfowunela xa ndinethuba ngoba kufuneka sithethe kakhulu. Ngoku bandixelela into yoba umkile akube uphinde ndikubone. Hambe kakuhle namini, hambe kakuhle mntana sekhaya. Ufezile umlo owenzileyo kwi-struggle yasincoma soze ndikulibale. Naphaya endlini sendisawucela into yoba usishiyile wothuka unkosikazi ngoba ukwazi ubuso uba wayekubona xa undihambele phaya ekhaya. Nam ndandike ndaya esigingqini phaya eMxhelo apho ukhulele khona wena kakhulu. Sendisho into yoba Thixo akusikelele uyenzile indima yakho ebonakalayo. Enkosi. Niyazivela ke Bukele that we have these comrades celebrating the life and times of their own comrade, Comrade Mzwandile Masala, a very brave soldier of liberation, dedicated member of Umkhonto weSizwe and ANC, and a loving patriot of this beautiful country of ours. He sacrificed a lot. They sacrificed a lot. We need to honor them in each and every opportunity we get, because without them, we would not be sitting here celebrating this freedom. They were founding members of Umkhonto weSizwe after numerous efforts for peaceful settlements. They were the first to say we are ready to go and fight. We are recognizing them, we are celebrating them, living, and those that have passed on. Comrade Masala is one of those that have given up his youthfulness, spent time languishing in the jails of this country. He has gone abroad as a fighter and went abroad as a representative of this country of ours. We salute him as Amaqhawe Ethu, together with his comrades and the entire South African Republic. Igqeberha is proud of this man that was one of the first operators
to demonstrate the anger of the people. That's the sacrifice that these soldiers made. Mama Chawe nosapho onyana nentombi zikaBawu Masala, usapho ngokubanzi lozize. Xolani nilale ngenxeba. Kuba kuwe igorha, kuwe umthomkhulu. Siyasaluta ke, siphakamisa amanqindi sisithi hamba kahle Mkhonto, hamba kahle Bawu Masala. Enkosi ngendima yakho emzabalazweni.